В Хетагуровской средней школе прошел литературный вечер, приуроченный ко дню рождения великого Коса Хетагурова. В таком формате он прошел впервые. В нем приняли участие как учащиеся Хетагуровской школы, так и учащиеся и педагоги других школ Цхинвальского района. Тематическое мероприятие началось с экскурса в биографию Хетагурова. Учащиеся подробно остановились на недолгой жизни великого поэта, пропустив через себя все горести и трудности, которые пришлось пережить Коста. Ребята не оставили без внимания и творчество поэта. Они прочитали строки любимых стихотворений из его бессмертного сборника «Ирон Фандер». Школьники также подготовили инсценировки по произведениям поэта. За короткое время они с помощью грима и костюмов перевоплотились в образы из произведений Коста. Митӕйдзаг ӕхсӕлы моры фӕздӕгӕй, Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй. Хъуырмӕ схӕццӕ хъарӕг. Дудгӕ фӕбадай, зӕйы бын нӕ дарӕг мах чи фӕсайдта. В ходе мероприятия не раз было отмечено, что Коста сыграл большую роль в судьбе всего осетинского народа, и его имя до сих пор остается символом чести, справедливости и патриотизма. Глава Цхинвальской районной администрации поблагодарил педагогический состав и учащихся школ за организацию вечера, подчеркнув, что он прошел на самом высоком уровне. Костайыл 164 аз йӕ райгуырӕн боныл сыххӕст ис. Мӕнӕ йе мзӕвгӕтӕ йӕ чидӕриддӕр йӕ фӕстӕ хорз фӕд ныууагъта, абон сӕ мӕнӕн нӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр кӕнынц. Мӕ уын мӕ зӕрдӕ хӕлар кӕны иу цыдӕр. Мӕнӕ цабон Хосымзӕвгӕтӕ куыд зонут, ӕвӕццӕгӕн сӕ нӕ сомбон нӕ кӕстӕртӕн афтӕ лӕвар кӕнджыстӕм. Ӕхсызгон мын у, ӕппӕт абон кӕй ӕрбатымбыл стӕм. Мӕнӕ Цъунары фидӕнмӕ та, фидӕнмӕ дӕр амыджыстӕм. Зонут ӕй, Къостайы мӕнӕ йын куыд сарӕзтат, афтӕ та ӕвӕццӕгӕн кӕнӕ Дменисы саразыстӕм, кӕнӕ Цатихъары, кӕнӕ Дарци-Озмонӕн. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи зоной, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕной, мӕ хуыздӕр ничи. Творческие подходы и блестящее исполнение произведений Коста отметил и Олег Козаев, начальник отдела образования Цхинвальского района. Мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ мазал уыдис хорз, нӕ фӕлӕ ӕмвӕзадыл уагъд. Бузныг мӕ зӕгъы, фӕлӕ фыццаджыдӕр мазал ахуырадисджытӕ, сӕйраг ахуырадисджытӕ уыдысты сымах сывӕллӕттӕ. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, байдайын стыр ӕмӕ уӕрӕх фӕсӕв. Уӕлдай бузныг мӕ зӕгъы фӕнды районы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн. Бузныг. Педагог осетинского языка и литературы Хетагуровской средней школы Заира Плиева в своем выступлении отметила, что проведение подобных мероприятий дает хорошие плоды и в первую очередь сплачивает подрастающее поколение. Алаз дӕр нысан кӕнӕм мах Къостайы райгуырӕн мӕ Къостайы райгуырӕн бон ма банысан кӕнӕм. Уый стыр худинаг у Дженюмӕ. Алаз дӕр нысан кӕнӕм тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕхи хорз басӕттӕ кӕнынц, ахуыргӕнджытӕ дӕр. Фӕлӕ мын ас уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ районы скъолаты ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр сты ам ирон ахуыргӕнджытӕ. Районы сывӕллӕттӕджы хатт кӕй исынц, уый. Стоит отметить, что ежегодно в октябре Осетия широко отмечает день рождения выдающейся личности. Во всех образовательных учреждениях школ республики проходят тематические вечера и литературные чтения, посвященные памяти великого сына Осетии, истинного светоча нации, заложившего основы литературного осетинского языка. Агунда Губозова, Арнольд Харебов. Информационный выпуск сегодня.